Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ August ha pa 2 nyi, shiˉ peuˬ 2 nyi, Laˇ huˍ ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 13 maˬ, Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ lehꞈ lehˬ mehˬ ve pehˆ k'ai peuˬ ve k'o, hk'aˬ hk'e te k'awꞈ mehˬ la hpehꞈ tuˬ le. Aˉ lehꞈ oˇ ve awˬ bon maˇ k'awꞈ cawˬ ve pa taw, shu yuˬ baˬ leh chaw yaˇ naˆ toˇ ve ceh tiˉ yoˬ. Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to hk'aw pui hk'oˆ lo bon maˍ leh, awˬ bon uiˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ bon uiˍ ve awˬ lawn chi hk'e ve teˇ hpaˍ nawˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'o, nawˬ hui lehˬ chi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ co-e aˉ lehꞈ teˇ ceuˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Heˍlaˍsaˆ chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, aˉ lehꞈ htaꞈ G'uiˬsha hk'e le te shawˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ nyi leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ, mvuhˇ nyi G'uiˬsha leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ G'uiˬsha heuˆ daꞈ ve pa taw cawˬ la taˍ ve tehꞈ hk'e te shawˍ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, mvuhˇ nyi leh aˉ lehꞈ aꞈ kehˉ yehˇ g'a leh, awˬ bon uiˍ jaˇ ve, awˬ lawn uiˍ jaˇ ve awˬ nu maˇ cawˬ ce. Aˉ lehꞈ leh mvuhˇ nyi aꞈ kehˉ chaw yaˇ yehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ jaˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ aˉ lehꞈ te leh shehˍ piˇ ve lehˬ, daꞈ kehˬ piˇ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ taˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˉ lehꞈ nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, aˉ lehꞈ yehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ nyi htaˇ, awˬ lawn peu teˇ maˬ aˉ lehꞈ lehˬ daꞈ kehˬ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 30 ka naˉ 35 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ ve sha hawˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ aˉ lehꞈ a ciˉ g'a keu ve chi lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, Roˉmaꞈ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ aˉ lehꞈ leh mvuhˇ nyi lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, mvuhˇ nyi leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ heuˆ daꞈ leh cawˬ la ve pa taw tehꞈ, yawˇ hui chi hk'e te shawˍ ve daꞈ kehˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ shawˍ ve yoˬ. Neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tuˉ tanˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ aˉ lehꞈ yehˇ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ ve tuˉ tanˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ aˉ lehꞈ htaꞈ yehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˉ lehꞈ htaꞈ yehˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, daꞈ piˇ kehˬ piˇ peuˬ ve yoˬ tehꞈ tcuhˉ kuiˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ aˉ lehꞈ hk'e le yoˬ. Daꞈ kehˬ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1 27 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ kehˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, shu htaꞈ kaꞈ k'awꞈ daꞈ kehˬ piˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˉ lehꞈ lehˬ maˇ kuiˉ maˇ luˬ k'ai tuˬ awˬ pon haꞈ shaˉ la tuˬ ve kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Awˬ shaˍ k'awˇ laˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, suh-oˬ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve le. Awˬ shehˍ ma awˬ to vaꞈ suh htaˇ vaꞈ shaˍ g'a caˇ tuˬ ve, nuˇ suh htaˇ nuˇ shaˍ g'a caˇ tuˬ ve, g'aˆ suh htaˇ g'aˆ shaˍ g'a caˇ tuˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui suh-oˬ ve shaˍ chi teˇ hpaˍ chi maˇ kuiˉ maˇ luˬ tuˬ awˬ pon, aˉ lehꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a shehˍ piˇ ve, shehˍ piˇ-a k'o, maˇ haˆ haˆ maˇ kuiˉ leh k'awꞈ teh hkanˍ-e ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te shawˍ le k'o, aˉ lehꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ awˬ suhˉ cawˬ ve pa taw, shaˍ awˬ hk'aw lo cheꞈ luˬ-e ve naˇ, shaˍ chi awˬ hk'aw leh a shaꞈ awˬ suhˉ teˇ maˬ k'awꞈ g'a-e leh haˆ maˇ luˬ-e ve tehꞈ chi hk'e te yonˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui shaˍ awˬ hk'aw lo aˉ lehꞈ shehˍ piˇ-a k'o, maˇ kuiˉ puiˉ haˆ maˇ kuiˉ maˇ luˬ-e ve, htoꞈ ma pa taw le. Suh-oˬ ve k'o kuiˉ ve luˬ ve tiˉ cawˬ ve, htoꞈ ma taw maˇ kuiˉ ve aˉ lehꞈ shehˍ pa taw, chi pa aˉ lehꞈ chi kaꞈ a shaꞈ awˬ suhˉ teˇ maˬ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e te shawˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ ve k'o, luˬ k'ai sheˆ k'ai ve htaꞈ maˇ luˬ maˇ sheˆ tuˬ awˬ pon haꞈ shaˉ piˇ ve lehˬ, aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, luˬ k'ai sheˆ k'ai ve maˇ cawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, shu luˬ k'ai sheˆ k'ai ve htaꞈ k'awꞈ ga piˇ g'a ve, k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ tuˬ te ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˉ lehꞈ awˬ hk'aw lo awˬ hkui awˬ chehˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Aˉ lehꞈ maˇ hkawꞈ taˍ ve awˬ chiˇ lehˬ hk'aˬ ma te-a kaꞈ maˇ mehˬ. Tcuh piˉ k'awehꞈ g'uiˬ, mawꞈ g'uiˬ, heh vaꞈ g'uiˬ, shaˍ g'uiˬ, g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naw-e awˬ g'uiˬ, hk'aˬ ma caˉ kaꞈ caˉ hk'aˬ ma mehˬ jaˇ ve te g'aꞈ te, nawˬ aˉ lehꞈ hkawꞈ maˇ gaˬ k'o, dawˬ maˇ mehˬ. Aˉ lehꞈ hkawꞈ maˇ gaˬ k'o dawˬ maˇ mehˬ. Awˬ lawn k'o, aˉ lehꞈ awˬ hk'aw lo mehˬ piˇ lawˬ ve awˬ hkui cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, aˉ lehꞈ mehˬ ve maˇ gaˬ sheˍ k'o, pehˆ ve yoˬ. Aˉ lehꞈ pehˆ k'o, aˉ lehꞈ ciˉ g'a k'awꞈ keu htehꞈ ve yoˬ. Aˉ lehꞈ maˇ heˆ k'o kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hk'ai puiˉ ve yoˬ. K'o, aˉ lehꞈ chi ve awˬ ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi-a k'o mawˬ laˇ, maˇ mawˬ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ ve ceh k'o maˇ mehˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, kuiˬ k'ai leh mehˆ shiˍ maˇ mawˬ laˇ k'o lehˬ, yawˇ mehˬ ve awˬ hkui tawˆ la ve, mehˬ ve awˬ hkui oˇ ve chi ve kaꞈ, mehˆ shiˍ nyi leh maˇ shiˍ. Ngaˬ hui ve ha tehˬ dawꞈ nyi htaˇ g'a shiˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve daꞈ ve maˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi mehˆ shiˍ nyi leh maˇ mawˬ. Chaw yaˇ ve awˬ lawn lehˬ, pawˇ-a nyi htaˇ shiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw, nawˬ htaꞈ pawˇ daꞈ leh awˬ chawˇ te ve chaw teˇ hpaˍ g'a mawˇ la k'o, g'a nawˬ lehˬ daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve tehꞈ shu shiˍ cawˇ ve htawˇ, nawˬ awˬ lawn htaꞈ shu shaˍ te shaˍ shiˍ la leh nawˬ htaꞈ shu awˬ chawˇ maˇ muiˬ-a laˇ k'o, nawˬ awˬ hk'aw lo aˉ lehꞈ ve mehˬ ve awˬ hkui maˇ cawˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve mehˬ ve awˬ hkui maˇ cawˬ ve pa taw, shu nawˬ htaꞈ pawˇ maˇ g'a ve, shu nawˬ htaꞈ awˬ chawˇ muiˬ maˇ g'a ve tehꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw moˍ chaw cuˉ awˬ kaˬ lo nawˬ teˇ g'aˇ loꞈ-e piˇ-a ve pa taw, shu kaꞈ ha lehˬ ve, nyi hk'aˇ suh ve, kanˉ hpehꞈ ve, daꞈ k'ai ve, uiˍ k'ai ve, nawˬ htaꞈ pa taw hpehꞈ la ve k'oˆ k'o, daꞈ daꞈ ve hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ lehˬ, nawˬ aˉ lehꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ htaꞈ pa taw luˬ k'ai ve k'oˆ laˇ k'o, nawˬ lehˬ aˉ lehꞈ maˇ heˆ ve pa taw hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, aˉ lehꞈ lehˬ mehˬ ve pehˆ k'ai peuˬ ve k'o, hk'aˬ hk'e te tuˬ le, g'awˆ baˬ leh chaw yaˇ naˆ toˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve aˉ lehꞈ chi awˬ maˇ pehˆ puiˉ kuiˬ ve k'o mehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ ve aˉ lehꞈ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi aˉ lehꞈ geh awˬ kaˍ awˬ nu ve daˆ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ pawˇ-a ve pa taw, haˉ pui shiˍ hk'e le hpehꞈ chehˇ ve. Chi pa taw yawˇ chi teꞈ keu maˇ g'a. Awˬ chiˇ g'uiˬ hk'aw tiˇ keu piˇ-a k'o, mehˬ-a laˇ k'o beˆ tawˆ leh teh ve. Yaꞈ hk'aˇ maw-a laˇ k'o, aˉ lehꞈ hk'a peu-eˬ tawˆ-e peuˬ k'o, haˉ pui hkaw hk'e le ceh cawˬ taˍ ve. Cawˬ taˍ ve haˉ pui hkaw hk'e le ve chi ve htaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ g'awˆ baˬ leh chaw yaˇ naˆ toˇ kuiˬ lo cawˬ teh ve yoˬ. Chi pa taw, aˉ lehꞈ haˉ pui hkaw ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ pehˆ-oˬ ve pa taw, shu maˇ yehˇ ve maˇ hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Aˉ lehꞈ chi ve htaꞈ yawˇ hui awˬ suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo g'a ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a sho-eˬ htaˇ lehˬ, aˉ lehꞈ teˇ ceuˬ lehˬ, mehˬ ve awˬ hkui htaꞈ piˇ leh, chaw yaˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ piˇ g'a ve yoˬ. Aˉ lehꞈ lehˬ mehˬ ve pehˆ k'ai peuˬ ve k'o, awˬ bon maˇ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui lehˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Mehˬ ve awˬ hkui pehˆ k'ai peuˬ ve k'o, nawˬ hui lehˬ awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve yonˍ ve, dawˇ law ve, haꞈ pehnˇ ve mehˉ-a laˇ k'o lehˬ, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hkui maˇ cawˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 13 ka naˉ 13, yonˍ ve dawˇ law ve haꞈ pehnˇ ve chi ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ-a laˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ hkui mehˉ k'ai ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ nawˬ yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ-a ve lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu pon maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, g'a daꞈ g'a kehˬ piˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, shu ve co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ ve chaw htaꞈ awˬ bon te piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ meh awˬ tehˬ awˬ na ve aˉ lehꞈ hpehꞈ chehˇ leh naˍ, mehˆ leh mehˬ ve pehˆ k'ai peuˬ ve haˉ pui hkaw hpehꞈ chehˇ leh naˍ, haˉ pui hkaw ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yonˍ ve dawˇ law ve leh haꞈ pehnˇ ve chi teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oꞈ. Ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˉ laˇ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ g'a henˇ taˍ peuˬ ve hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw awˬ bon htaꞈ cawˬ piˇ g'a ve, aˉ lehꞈ hk'e mehˬ ve awˬ hkui htaꞈ piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi k'ai awˬ hawˉ awˬ na hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve htawˇ kaꞈ, awˬ g'euˆ cawˬ ve mvuhˇ lawꞈ k'aw awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ hu ve kanˉ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ-e leh g'a te tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ yaꞈ nyi awˬ pon gu taˍ ve kanˉ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a dehꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, toˇ ve yiˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, k'ai ve laˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ leh a shu yawˇ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ hk'a biˇ kanˉ te g'a ve, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve mawˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ hk'awꞈ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve mawˬ tawˍ kaˇ vuiˬ ciˇ ve yehˬ vuiˬ chehˇ ve htaꞈ tanˬ leh awˬ kaˍ awˬ nu loˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh vuiˬ yehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi miˬguiˬ hk'oˆ lo co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ ve ngaˬ hui ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ hkanˍ maˇ g'aˇ lawˬ lawˬ ve naˬ gawˬ ve tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ taˇ hkanˍ tcuh laˇ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, nyi ma hk'aw dawˇ i gaˇ i ve maˇ cawˬ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve, ka tiꞈ yeˬ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, vaˇ hpehˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ leh, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htaꞈ daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw lo yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ ga piˇ leh caˍ piˇ tawˇ piˇ feuˉ piˇ deh piˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve henˇ ve jawˬ ve awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la ve hk'a shuˍ shuˍ, a shaꞈ hu ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ maˇ la hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Bvuhˆ ve leh awˬ yeꞈ keuˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ awˬ yeꞈ caˇ ve pa taw, ponˬ maˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve hk'e le. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ hpehꞈ ve pa taw, a naˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ve dawˇ law kuiˬ na e tuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ kaꞈ chaw naˬ chaw gawˬ teˇ g'aˇ le le k'oˆ piˇ laˇ-oˆ. Nyi ma hk'aw dawˇ haˍ chehˇ ve, shuˍ shaꞈ chehˇ ve, puiˍ taˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ caˇ leh G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e le, dawˇ sha gaˇ sha ve hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ tuˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a dawˇ hk'a te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw nawˬ ve awˬ ha hpu chehˇ leh uˉ peunˍ shiˍ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ leh, ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ htaꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ haꞈ-aw laˇ. Yawˇ nawˬ hk'oˆ hk'aˬ ve htaꞈ nawˬ dawˇ nawˇ laˇ. Laꞈ ka hk'oˆ nawˬ paw hk'aˇ ve, awˬ cawˬ daꞈ ve, yawˇ hk'e maˇ cawˬ. Oˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ haꞈ ve chaw lehˬ, shonˇ ve chaw hpehꞈ ve nawˬ dawˇ laˇ. Yeˍsuˆ hkawˇ, Yeˍsuˆ hkawˇ nawˬ na-aw laˇ. Yawˇ nawˬ htaꞈ kuˬ chehˇ ve htaꞈ nawˬ kaˇ laˇ. Tawˇ nuˇ leh nawˬ htaꞈ kuˬ ve, venˇbaˆ yaˇ-oˬ, oˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ haꞈ ve chaw lehˬ, shonˇ ve chaw hpehꞈ ve nawˬ dawˇ laˇ. Yeˍsuˆ hpoˆ, Yeˍsuˆ hpoˆ nawˬ kaꞈ te laˇ. Nawˬ tuˬ yawˇ htaꞈ tanˇ piˇ tuˬ-aw laˇ. Yawˇ nawˬ hpoˆ awˬ suhˍ sheˍ ve, nawˬ dawˇ nawˇ leh yawˇ kaꞈ te loˬ. Oˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ haꞈ ve chaw lehˬ, shonˇ ve chaw hpehꞈ ve nawˬ dawˇ